Za bisous. Abakongomani baza bisous, umwaka baraza kugukoma. Ah, mbisa ry'ibisiriza amaga wewe turazi. Baby yake ndaza araza kugaruka avuge Prince, Prince, Prince. Ntiyanyasi inyuma yanje haraje Chanceline. Gusa je ndagufise. Ntare, ama reaction wagize kuva ukimubona Prince yadutangaje cyane. Nta kindi kintu coba kinyegeze inyuma y'ubu buzima turiko turabona kweri inyuma ya kamera? Ah, no, ni byinshi n'ibijya mwebwe muhora mwiyumvira, ariko bijya muhora mwiyumvira sivyo. Hawuze tuvugisha ukuri. Jewe umenga muri Inyishu Media nahavuye hari mu kwi 11 mu ntango. Mu bisanzwe kubera ko Ntare ntiyari gutegezwa, yari gutegezwa nyene kwerekana ko yaranankumbuye, kuko igihe cyari kinini. Reka Ntare, reka Ntare. Ah, yego, naretse Ntare, naretse Ntare, ntacyo. Ikintu ca mbere Prince yatanguye kumbaza, ambajije ati kubera iki nabonye video uriko uraresha umukobwa ufukamye. Okay, wakunzi ba Inyishu Media, ndabaramukije bivanye naho muri, mwiriwe canke bwakeye. Nikuze John, kandi inyuma ya kamera no ku buhinga bw'ivyuma nikuze John, kandi yabwifatiyemwo byose na Nikuze ari uzi ku kamera wewe. Kuza ari inyuma ya kamera, kandi kuza ariko arakoresha Ni ikiganiro. Beni. Ni Beni. Uramubona Bakunzi ba Inyishu Media, ni Beni kuzi nubwo ari inyuma ni Beni. Reka sha. Bose. Ah, so bakunzi ba Inyishu Media rero ndabaramutse, ndabipfuriza igitondo ciza aho muri hose. Ni Kuze John kandi muvyara wanyu, murazikunda bakunda cyane. Uno munsi nagarukanye Ange Prince hamwe na Ntare Jesus Carmelo Isa. Gute none wangaru none Prince. we yakugarukanye? Ah. Imbere ya kamera. Wazi Ego. urugendo warimwo vyari vyifashe gute? Yagwari byari byifashe. Ntari kurancira mu jambo, sindaheza introduction. None sinashyize neza. Jésus Ntare. Baza bisous. Abakongomani baza bisous, umwaka baraza kugukoma. Ah, mbisa ry'ibisiriza amaga wewe turazi. Baby yake ndaza araza kugaruka avuge Prince, Prince, Prince. Ntiyanyasi inyuma yanje haraje Chanceline. Gusa je ndagufise. Okay, so bakunzi ba Inyishu Media, ntareka kuncira ko ndacagira introduction. Akantu ni kabi. Ako kanyuma niko kabi ako. Kabi. Ngo ubu aracagufise. Oh. Nanjye rero ubwo rusaku niko rwangarukanye ngaha kugira ngo nongere kubahuza. Nashatse kumenya niki gihugu kirabandanya, ese ubuzima bwa Prince bumeze gute kuva avuye muri Inyishu Media? Kabisa ubuzima bwanje sino Bumeze neza cane nkuko Vraiment babubona. birabona. Kubera iki none Ntare aguma yishura mu kibanza ca Prince mu gihe tuba Reka tubajije nishure. Prince? Nawe nturi umuvugizi wanje. Basi niho rero. Numviriza kuze ubuzima bwanje kabisa nta bubeshi burimwo, burifashe neza kuko Fashe bien. vraiment nawe Babareye ko sinzi. n'ibisusu vyaje. Mana, ni ukuri kwibona nataye ndafise, urabizi. Nataye Gusa nziza. amabere. Jewe nanje kuri kamera simpengeshana kuvyyerekana. Ah, uzovugisha. Simpengeshanya kuvyyerekana. Kuze umviriza ibintu bya Ntare. Amabere aguma aba mato mato, ibisusu navyo bikaguma biba binini. Hariyo taye yacu ni famille yacu niko imeze man. Ah, ibisusu biraba binini, Amabere amabere akaba matoya. None nihagera nanje aho nzoryama mu gituza. Ah, Ntare ndakwiyamye, kuze ndamwiyamye. Ndiko ndavyumva ivyo vyose, ndanabikurikirana. Bakunzi ba Inyishu Media, iki nico catumye ndabahuza. Mu gihe aba bantu babiri mubona imbere ya kamera ibintu vyinshi babikorera mw'ibanga, badashaka kubishira ahabona. Kuze ibyo bintu rero byo mwibanga ndakwiyamye. Je kuva mvuye muri Inyishu Media wari kumbona ryari? Hari no mu barara twahora duhurira. Oya, oya, Ego. uravuga, cagihe Kuze yaza ngatuvumbuye ngadusanze nga hano mu kabare. So bakunzi ba Inyishu Media, Turanywa agafana, ndamura kamera ngo paci ngo ndabavumbuye. Ah, none nubizi ko ari mu Runyarusi. Oya, urusaku rwanje runzana ahantu ho niyo bahati mfise. Bahati mu Kirundi ni gute na? Bahati. Eh. Bahati dufate ni nka chance, je niko novuga. Chance ni Kirundi. Oya, nawe ndakizi mvuze chance. Oya, aha. Je ndiko ndabigisha Ikirundi. Chance ni Igifaransa, bahati ni Igiswahili. Ah, rega. Imigisha ni Kirundi. Oya, aha, no mu Kirundi. Rega reka je navuze chance. Abakunzi ba Inyishu Media kera bacumba ngo navuye muri Belgique, bavuga ngo ngo mu Belgique nta Gifaransa, nta Kiswahili, nta Congereza. Ntare wewe wamuri abastati zanje, vuga ishwi, ntuhengeshanye ngo nuko je turi abagenzi nawe. Apa muri abagenzi umuntu akundanye. Ava ngaho. Nabivuge. Vugisha ukuri, stati zanje wamubona ziba zimeze gute? Stati ziwawe mbona wanditse Ntare Ah! ukumbuye. Oya, naba ndabivyereka mu Kirundi Ah, mu konyene. Gifaransa nshatse. Oya. Rega si benshi ba. Ubu vyandika mu Gifaransa, mu Congereza. Ayo mahereni yavuye muri Belgique, arafise ikibazo. Abazibye. Arafise ikibazo cyo kuba Telefone. kwambarirwa mu Burundi n'ingorane. So bakunzi ba Nyishu Media rero, Ntare Jesus Carmelo, ndibaza uramubona Ange Prince, uwo mubwira iki kuri kano kanya ko arico catumye ndakuzana kugeza kuri uno mwanya? Prince nyene, ikintu nomubwira nyene, vyinshi naho ntobimubwirira ngaha anye sanzwe. Wama wabimubwiye. Ndabimubwira kuko Ave ndababarire, ndababwize ukuri. Ah, ni umuntu dukunze kuyaga buri gihe. Kenshi. Kenshi. Nta munsi canke amasaha yohera kenshi tutavuganye. Weka uze namuciriye mu ijambo, urabona nta nare n'umuntu abonye na statut yanje agenda anyandikira. Nare n'umuntu atigera aratamvugishije. Ntarata kuvugishije. So bakunzi ba Nyishu Media, ngira ngo biriko biraja habona, muriko muravyiyumvira mwenyene. Ntare na Ange Prince ntaho bigeze batandukanira. Babyaki yagize ngo arabatandukanyije, ariko ntaho bigeze batandukanira. None Ange Prince, kwanza ndakubaze agakuru kamwe: muri Belgique vyagenze gute? Amashure bimeze bien? Nashitse ndakubaza ku magara yawe, sinwambwiye ingene ubuzima muri Belgique bwari bwifashe. Bo ubuzima bwo muri Belgique. Oya Ntare, ko mbaza Prince yakishura Ntare. Barire. Bwifashe neza cane. Oya, none mbajije Prince yahishura. Naho kuronka urupapuro rw'iki rw'umutsindo. Kauze nakubeshe, narose je natoye, narose diplôme samedi le 24. Voilà, Ntare, urumva ko utavye ubibonye. Gatandatu itariki 24. Yararuronse. Nico gituma yaciye aza ngaha mu Burundi, kandi yari afise projet yo kugira iki, yo gukinana na Sami filme. Rero Prince yariko arakina. Rero ndiko ndakubarira cousin Prince, ya ikintu nyamukuru camuzanye ngaha anye, nyuma yaharonkeye urupapuro rw'umutsindo, bariko akina filme, bariko akina amafilme kwa Sami. Ndibaza nivyo, sivyo nyene? None Ni nje ndafise ikibazo kimwe nshaka kubabaza mwese. Basi wowe ko mbajije Prince ariwe wishura, hari iki? Ah, none amakuru ushaka siyo? Oya, rega amakuru ndiko ndaronka siyo yari kuva kwa Prince. Ah, Prince ivyo navuze. Je ndi umunyarusako, ahubwo nimumbwire nyimba. Kuze ugira uvuge ko wewe utazi ikintu canzanye, wobesha gute yuko woba uri umupresenter gute? Oya, kubimenya ndashobora kuba ndabizi, gusa abakunzi banje bashobora kuba batabizi. Gusa Prince. Ariko mwabyumvise. Amakuru arashitse. Oya, yumbwiye siyo Wavuze sayo kwizegwa. Wavuze ati hariya byari byifashe gute, ndakubarira byari byifashe neza, yaronse urupapuro rw'amatsindo, aramubaza ibintu byo kw'ishure, ariko icamuzanye mu Sasa, ubu Burundi. Ndindiriye ntangure kaminuza, wavuze sise kwiga ifaransa, ntangure ndindiriye gutangura kaminuza gusa. Ishure isununuye. Amashure oya, none Yisununuye. None Ayisumbuye ni secondaire. Esa ayisumbuye. Ariko wewe ibi bintu wisize ku munwa, menga wibagiye ko menga wabaza inkoko n'amenyo. Kera abakunzi ba Inyishu Media bavuga mu Belgique nta vernis, nta kintu na kimwe. Ariko jewe mu buzima busanzwe ndakijijwe, hari ibintu bimwe bimwe. None izi nzara murazibona? Nari ngiye gutora diplôme. Ico wisiga inzara gusa birakubereye. So bakunzi ba Inyishu Media, Ntare, reka ndakubaza kino kibazo kimwe: none Prince amufitaniye ubucuti nyabaki, ko numva amakuru yose yiwe ari uyafise? Ico uwo mwishura. Akenshi iyo umuntu musanzwe mumenyeranye cyane, si kuvuga ko Ntare ari wazi ibintu byanje gusa. Byinshi. Apana byinshi. Byinshi. Hari n'abandi bantu. N'uwamukubise ntavyazi. Wamugize iki? Oya, tuvyihoze twarenganako. Ntare, wagize iki? Sinzi, bagize bankubise. N'uwakubise Ntare, reka ko tukarenganako oya. Bunduki gusa kubera nari ndi muri Inyishu Media. Uwamuguhoye, reka tubandanye ariko. Hari undi yakubise Ntare. Oya, tubandanye ikiganiro, Ntare. Ayiva mu muveko. Yankubise. Ngo ifate mugirene. Ve. Oya, ntaco. So bakunzi ba Inyishu Media, Prince atubwiye. Ntare gusa. Akunda. Ndanye ikindi kibazo. Okay, ikibazo gisa n'ica nyuma nshaka kubaza Prince. Muhe microphone kwanza Prince. Erega je manisigira umujournaliste. Sinzara. Ah, twibandanize my friend, byose ndabizi. Oh, gusa kandi waravyigeze rero, ako gapostere ni kabi cane, so Kazima je ntamufasha. Nteje no kumufata none icaki. Oya, ntaco, abavandimwe muri Kristo. Okay, abakozi ba Nyishu Media, nshaka kubaza ikibazo Prince. None kubera iki kugeza kuri uno mwanya umuntu wa mbere washimye gukorana ikiganiro nawe muri kumwe ari Ntare? None Kuva uvuye muri Belgique. Si wahitamo. Kubera iki ariyo Inyishu Media ariyo televiziyo ya mbere iciza kumukoresha ikiganiro? Ariko Kubera ko kuze ariwe munyarusaku wa mbere ariho ngaha mu Burundi. Naho nyene TV ya mbere, kandi nari nandeku TV ya mbere yatanguye kunkoresha ikiganiro ni Inyishu Media, nico gituma. Yaciko waciye uhitamwo gukorana ntare kubera iki? Jewe kuze nari imaze igenda ndakurondera. Bon, ni TV ya mbere yagukoresheje kubera jewe ndi umunyarusaku, kandi aje mfise urusaku rwinshi mu ba presenter bose ngaha mu Burundi. Wabimenye. Ni naje, ah, voilà, urwo rusaku nije wa mbere naruronse. Kumutegera ku kibuga c'indege igihaje. Ubwo bushaka ngo desa. None datanze idolari? Oya, jewe bon, urusaku rwose ndaruronka. Jewe nta n'agasakoshi nkigendana, ngenda na telefone gusa. Ah. Na écouteurs ngaha mw'ijoro. Mu ma pochette ya telefone hagenderayo amahera. So bakunzi ba Inyishu Media, ndabashimiye cyane. Gusa ntari ikibazo ca nyuma. None nta jambo na rimwe ufise wobwira Prince ngaha imbere yacu, ko twari tuzi ko umukumbuye cyane? Cinama namubariye amajambo menshi, singomba imbere ya kamera. Aya. Ntare, ama reaction wagize kuva ukimubona Prince yadutangaje cyane. Nta kindi kintu coba kinyegeje inyuma y'ubu buzima turiko turabona kweri inyuma ya kamera? Ah, no, ni byinshi, n'ibijya mwebwe muhora mwiyumvira, ariko bijya muhora mwiyumvira sivyo. Ahuze tuvugisha ukuri. Jewe umenga muri Inyishu Media nahavuye hari mu kwi 11 mu ntango. Sa? Itariki yo mu ntango mu kwi 11 niho navuye muri Inyishu. 12. Ah ah, ubu turi mu kwi 12, harura igihe je. Mu matariki ya nyuma rero. Ikiganiro cya nyuma nakoresheje, nayikoresheje mu matariki 3 z'ukwi 11 na mu kwi 11, ndayikoresha famba. Kandi asigaye ari umumenyesha amakuru. Agasuguru, Umugabo w'agasuguru asigaye ari umumenyesha amakuru. Ashushe, reka ndamutashe nawe ni hamakuze, reka ndakubwira. Mu bisanzwe, kubera ko ntare ntiyari gutegezwa, yari gutegezwa nyine kwerekana ko yaranankumbuye, kuko igihe cyari kinini. Kandi je nari Tuganira none kuri singi telefone. n'umu collègue, twaganira ku telefone gusa. Uvuze ngo ngura umugore? Umu collègue. Nari numvise ngo none ngo ntare je sindi umugore. Reka ntare, reka ntare. Ah, yego, naretse ntare ntaco. Ikintu ca mbere Prince yatanguye kumbaza, ambajije ati kubera iki nabonye video uriko uraresha umukobwa ufukamye? Voilà, nico kibazo, cyangwa hari ico vyagutushijeko ujya mukobwa wabonye kwanza yarakurusha iki? Ah, Waramubonye? Ah, je sinokwiga ndavuga vyinshi. None Gira comparaison gatoyi, ujya mukobwa yarakurusha iki? Kuze ndabeda kubaze ko Prince, ujya mukobwa yarakurusha iki? Reka ndakubwira ikintu Yugara kimwe. ikiganiro. Mbega uriko urashaka kunyinjiza mu bintu vyatabi? Mbega wewe kuba uriko uradukoresha ikiganiro, kuki ushaka kudusha mu Kuze bitatu? Yarasaze ujya honyine, abonye umudemu honyine ni problème. None tubizi agata kupfira Sauda bose ba Gushika n'ubu ba nice kakagora ni Ubu rero umuntu wese abonye umuhungu n'umukobwa mu nabo Kuze asigaye kubakundana. agwaye abakobwa bafise ibisusu bije baje. Ah, nanje nakizanye kwe, nanje caca. Baje bana. Nuko nyene kuze nomwemera. Urumva jewe rero ndigicibwa ntaco, ntare yarafashe ikibanza. So bakunzi ba Inyishu Media, ndabashimire cyane. Ntare yarafashe. Ntare yarafashe. Kuze ubawe. Ako kanyuma ni ka Usigaye mu mutwe wawe ifoto yose ubonye umukobwa wese umubonamo yuko yoba girlfriend wawe. Apa girlfriend, je nta bintu by'aba girlfriend nkikora. Ushaka ibi? Jewe nshaka umu wife, umufasha. Kuze. Umukobwa, umugore. Kuze. Yes. Ndakubaza ikibazo. Gusa nje ndifise micro yo kubaza. Dufise micro ngaha. Yo kubaza. Yego, habe ndakubaza. Nikihe kintu wumva ko Prince umubonye uca umwumva amenga uramunezerere? Bon, ikintu ca mbere, Prince yawe asigaye afise ibisusu, c'est vrai. Ah, njye nta gisusu nari. Asigaye atagase. Igisusu. Oya. Kera ngo Icya mbere, umviriza, bwa mbere wari ufise umufutu, nta gisu wari ufise, urumva? Umushatsi mukupu. Kare wari ufise umufutu, nta giseso wari ufise. Wari ufise akicarira. Ah, ako kantu ni kabida. Oya, ntaco. Biri kose, uko biri kose ntabwo twakingana. None kuze. None jewe nogira igisusu wari ukiraba? Kuze. Jewe mfise inyo. Shaka rero Wowe ufise igisusu. Ibisusu. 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 Ibisusu nivyo ufise. Ingidi nayo ni ndayifise. Ingidi je banifise 40. 40. Ni wifi. Quatre. Wowe nta wifu yo. None dutandukanirize ivyo bintu uvuze. Wavuze igisusu, uvuga umufutu, umuvuga inyo. Dutandukanirize ivyo bintu bitatu, ndagusabye. Okay, ikintu ca mbere, umufutu n'umukobwa Umufutu atagira ufise igisusu. 3G canke 4G canke 2G? Oya. Iya 2 giga. Kuzize afise 2 giga. 2. Hama. Ufise inyo afise 1 giga. 1 giga, ufise inyo afise Oh. Ufise igisusu rero afise 4G. 1 giga. Je mfise 1 giga. Ah, ufise igisusu afise 4G. Uharaji na 5. Ufise ingidi niwe bafise 5G. Iyo ni wifi. Prince habuze. Ah, Ni wifi. Oya, uyu afise 4, oya, uyu afise 4G. Jefse ni winduza wifi. Oya, we ni 4G. Ni wifi. Urumva so Byanze. Prince rero, Ntare yarambajije ikintu ngira nkanezerwa. Asigaye afise igisusu, asigaye atagase mu maso, aho afise agatentire. Roma yabu. Ah, tentire yoyo, tentire urabizi. Yarayamanye. Oya, si kenshi. Hama aba Prince ubu asigaye azi kwipodora, s'il vous plaît. Ah ah. Kiriya gihe akiva muri Belgique ubwa mbere, je sinari vyanze. Nambwiza je ndakijijwe. None ivyo washizeko nibiki Ye. ku munwa? Ngira akazungu. Sasa ni po bana abe ndamubari. Umuntu avuye hanze usanga afise agapo kitandukanije ko ngaha. N'ubundi nivyo nyene ndiko ndavuga. Ibintu wayirabura nye. Okay. Y'ibiharage. Akandi kantu nako, asigaye yambara utuntu twa argent. Ah ah, sina iyi ni Ni or. Iyi. Ni or. Nagira bibona. Okay. Ah, So peti nuze kuyinwa. gusa Prince Ah? usigaye uri mwiza vraiment. Ah, vraiment ndabizi. Usigaye utagaza. Sanzwe ndabizi ko ndi mwiza. Oya, usigaye utagaza. Kandi ndabizi ko ndi mwiza. Ah, ubu unyura Renzi. Nakubwiye na mama yamambwira ko ndi mwiza. Ubu urarenze, ubu urarenze. Ah. Sico kimwe. Kuze. Ni vitu gani? Merci. Ah, endelea. Ni vitu gani? Ntare ubwo wamwambia nini masikini? Tazoduhishano. Ubwo wamwambia nini masikini? Tazoduhishano ngawe icyambu cha case done. Tazoduhishano. Tazoduhishano. Ndio ubwo unaambiana masikini. Ah ah. Ndio ubwo unaambiana. Ugari kiganiro. Ntare ndazi ko amaze gufuha. Prince ya gusa twaza kuvugana inbox. Ah, ushaka ndagucorere. Ataongea inbox, vyo gucorera. Ubu. Je ubu mfise amahera nayo guta mwibarabara ndayafise. Bakunzi ba Inyishu Media nanje kweri kauze nukuri ncorera. Ubu nayo guta mwibarabara ndayafise. Kauze impa. Porte monnaie Yawe yaraciye ubwenge, attention kuze. Prince yaraciye ubwenge. Na microphone yakibagurira. Abakunzi ba Inyishu Ngo nta tuntu Media turi- hariho abampanuye baravuga ati pressure. Hazogera igihe wicuza. Cyane cyane Solange, ahari Solange wubaho warakoze. Gusa parasera ntituzogusubiza, ntituzo. Nabahaye kuko mwarase kumfukama. Washaka bagufukamira. Rero hajya ntiyanditse ko Inyishu Media hajya. Mega sindikiro kwa microphone ko nagenda zitwaye izozo. Ah, byaraheze kuze, ndibaza inyishu washaka kuronka wazironka. Oya, wowe wanciriyemo ntaco gusa. Hari ikindi kibazo. Wazirose wumvise ko naramaze gutera urupapuro rw'umutsindo ndarufise. Ntaco. Kuri kaminuza. Ubu unyara afise umugabo, Prince? Jewe. Ah, Afise umu fiancé? Umufiancé. Ibyo ntibikenewe kubimenya. Ntare siwe ndiko ndabaza. Prince afise umu fiancé? Nene ni makanda bishyire ngaho. Basi umu copain. Umukope. Prince baramuhanuye Je ko baramuhanuye. atazosubira kuvuga Atazosubira gukundana. kuri réseaux sociaux, no. Mani mama ariko ndamusuzuguza, mama n'umugore mwiza, mama n'umugore yubaha, mba ariko ndamusuzuguza, niko ndavuga ibintu nk'ibi imbere ya kamera. Kuko nawe abonye ikiganiro avuga ati: "Ma mwana, vraiment uriko urasuzuguza gose." Agiye arabona ko ndiko ndamusuzuguza gose, nico gituma ubu bintu nk'ivyo. Ah, ubu ukunda umubwira mwibanga. Siko none? Banga, ndamubwira wewe. Oya, mvuze uwo ukunda, pana jewe. Ndabwo ndamufise mu mutima wanje mwiba. Voilà, navyumvise ko mfise ku mutima. Mani baheza. Miwe.